Khulumbai kha Tauk tei Buksongno, tini haino hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel Tauk tei Buksong. Tini norokni thani kisa video miyani simi, uisa simi je viral wng tongmani, je kaisa khangrai chini police traffic officer rokno borokni malkhung rok checking khaithani rogo jekunu faults manjak khana, borokno bwthak rikhana, rom khana kisa, abono jolijagwi kok hamya hamya samani tamni collar o rom rok ni sao. Waisano yak rok sui buthar painai rok tile rok phunukmani rok chwng nugwi tongo. Tei a jaga o chini community Debbarma jat kok hamya bai saka, a kok rokno ang norokno saliya, norok nijeno khunai naigradi sikang. Sunil বল, দেববর্মা। আয় দেখি তো সব লড়াই যাবো। বাঘের দিকে, বাঘের দিকে বল। ওই সাইড কর, গারো দিকে তুই। গারো তো তোর কে রে? গারো তুললি কে রে? হ্যাঁ? সুনীল বল, দেববর্মা। আয় দেখি তো সব লড়াই যাবো। বাঘের দিকে, বাঘের দিকে বল। ওই সাইড কর, গারো দিকে তুই। গারো তো তোর কে রে? গারো তুললি কে রে? হ্যাঁ? সুনীল বল, দেববর্মা। আয় দেখি তো সব লড়াই যাবো। বাঘের দিকে, বাঘের দিকে বল। গারো তো তোর কে রে? গারো তুললি কে রে? হ্যাঁ? সেটা বড়, সেটা বড়। হ্যাঁ? একটা একটা করে তুমি, একটা একটা করে আসো। আরে, কত চেষ্টা করেন না, দেখতাম। চেষ্টা করে, চেষ্টা করে দেখলে। বুঝতেছি, বাইকটা শিক্ষা দিছে, এলাকাও দোষ দিছে। কথা কষ্ট করে। হাত ছড়াও, হাত ছড়াও, তোমার টাকা স্কুটি কিনছি না। তোমার স্কুটি কিনছি না, স্কুটি কিনছি না। বলে, এই, চুপ। স্কুটি তোমার কিনছি না। তোমার স্কুটি কিনছি না। ফাইন করে দাও, ফাইন করে দাও। Khwnabai khana, borokni o je kok rok, basa rok, boroni borok aswk power mani tong, boroni phan mani tong, abo bisi din wngya kho ayang nani phainai rok wngnai, Tauk tei Buksong, aboni bagwi thansa tongna nangnai. Mohai borokno sikka rina nangnai, sini narwkdi, obo police case wng phano tamo wngnai, salsa naka yogwi thangnai. Kunu abo hai rok, police rok bo narwgwi toniya. Abo kwrak khai majra ma rinai, baro community kaisa Tiprasa rokno jat tisai jaka, Debbarma jat hinwi. A bisingo Debbarma jat no kok hamya bai khe kok saka. Abono ma bujinai. Tei ek kaisa tongo police no dhomki rimani, yasi surui, police no se buthari painai, boroni pai phaikha pahar bising rephai hinwi sanai. Borok khe tawaina hai de Bangladesh ni kakhlai rohorjakmani minority, Bangladesh o aswk kai thuruksa rok bai Hindu wanjwi rok kakhlaijagwi tong, bujagwi tong, tokjagwi tong, borok kaisa de khorang tisa, tisaya. Borok Tripura o khai sadin rastro manjak kha. Aboni bagwino obo hai wanjwi rokno jawab rinani prostut tongdi, sara Tripura jaga jaga bon khainani bagwi prostut tongdi, jodino prosason thik khaiya borokno narwk maya hwnkhe. Norok kebo NGO khabaidi para para, kebo politics leaders no nahari tang tongdi. Politics leaders rok norok nukha na, Rampada Jamatia song chup, Bikash Babu song chup, kwbangma Shukla Charan Noatia song chup, chini tabuk Animesh Babu song chup. Tamo khai mankha, kichu khai maya, aboni bagwi kaisa kok saya. Tamo khai abo hai rok ba tongnai no, gotinai no, kisa misa wngnai no si sanai. Kisa misa hinwi sawi nini takhuk rokno saideman Parmeshwar Reang no butharmani Gondasra o, Gonda Twisa o Parmeshwar Reang no Ananda Mela nai thangphuru togwi butharma rokno nuk. Tei Nagorik Suraksha Mon hinwi je Kanchanpur ni lahar phaisingo fire brigade chakri khainai Ongkoson tongnai bo chakrini nogo phiruk tongphuru lamao kasui tokmai ni butharmani rok pogwi thangkha. Ang aborok norokno sanani muchungya, kintu tok togwi tabuk mokol basui tongo. Bubaimani butharwi butharmani. Nini borok sal bai khe daily ni butharjagwi tongo, nwng kaisa da justice man. Tamni bagwi tini Greater Tipraland NRC rokni sirik laikha. Kintu aro bo thansa wngwi malailaiya, a jagani bisingo seat seklaiwi sak bai sakno naislai lainai, sak bai sakno hamya salai sinai, kaklai lai sinai, case ram lai sinai. Obo hai tongmani bagwino tini o je police officer rok sak nangya khajak tongo. Sudu police officer ya simi. Nwng wokil phano khai tongdi, nwng officer phano khai tongdi, jesa phano khai tongdi, nwng DM phano khai tongdi, nini Tiprasani DM kichu kamo chukya. Tauk tei buksong abo muitu nangnai. Petwa kaisa auto driver, rickshaw driver, gari driver rok bai se tini police officer, sub inspector rok sak nangya khaiwi, yasi sur surwi, hai kai phunugwi, direct domki ri tongo. Kunu kok thaisa saimaya niral wngwi ma tongo chini bukung bara police officer rok. Norok bo jaga kwlwgwi tongbaikha. Aboni bagwino norok to sao tabuk Tiprasa rok tei kisa kaham phaikha hinwi. Borok tei kisa kaham phaikha norok ano sadi. Delhi no sigango bo sini maya mono o thuyo. Yang bo jaga tei masa kwthwi mankhuwa. Hai mang si ble Tiprasa kwthwi mang si mani tong ble. Nini Tiprasa population busuk bang. Abo hai rok norok wada wansuk. Nini Tiprasa rok busuk bang. Abo se sigraya kho. Bahai khe norok tini mwthangjaknai, sudu rang chalainani, corruption, kaisa na kaisa na futani khainai, domki rinai, police case khainai, Tiprasa bai Tiprasa khe hamya sai mano. Kunu Ang kok kosonai chini bubagrano obono twi kok tisadi. Delhi o Amit Shah no o clipping no twlangwi phunukdi, video no. Obo haini bagwino chwng Greater Tipraland mannaio, NRC mannaio. Haikhe Doctor Manik Saha no bo ang sanai, immediately obono action mananai, action naiya khai poribotte belai khe Tripura hor swngnai, Amra Bangali oboni bagwi kaisa phano borok press meet khaiglak. Kintu hor phwnangna khai borokni khangrai rok mangsi. Chwng saka khai communal wng thangnai. Tamni abo, tamni bagwi phai? Aboni bagwino norokni birodhi ya, chwng chini Tiprasano si thansa ma khaigranai, chini Tiprasa si chwng manthaino manna nangranai, aboni pore se borok je satok pitok aswk khai tongmani, chwng judini statehood chini Tipraland, Greater Tipraland jesa phano manwi thangya khai yagul sujaknai. O borok yok ya, abo ang tini direct challenge khai sabo, o borok yok ya. Salsa o nini 70% hinwi kong chukjagwi tong phano nini 30% no tabukbo challenge khaio. Chini Tiprasa judini pal khai ongkhorwi jotto jaga road block khai khai je Tiprasa elaka elaka naiwi borok mai musek hai komorwi ma thwio. Rail lama, bus lama jottono bondo khai ribai khai borok muda mwsano sadi. Hwnkhe kaisa kainwi mafia mostan gunda samung khaimani bai tini prosason borok khai tamni bagwi naiya? Tamni bagwi borok aboni daityo naiya? Obo hai mafia gunda mostan borok si ugroponthi bwle. Direct yaji suri sadi borok si abo ugrobadi. Bengali borok si ugrobadi. Direct yaji suri sadi kebo ta kiridi. Bujikha de? Obo hai Bengali hinmo tongkhai char pach jona no chwng bo thamogwi mano. Tamo town bisingo hinwi borokni borok bisi bang hinwi bo chini police officer no sak nangliya. Chini bwskango le abo hai jiphuno phan tang nangtho, ang thwinani raji tongo, a jaga no pailainai. Tamo khai chwng kok kwrak khai bo sao, kibo kiriya, kintu chwng naimang tongo tabukni sikla rok tei kisa sisa bai gara tho, tei kisa sisa bai khai sinai borok. Tabuk tei bosong norok kha rak di, o Tiprasa rokno Debbarma jat ni kutugwi chwngno kok hamya bai je sak nangya wngmani police officer no, aboni chwng protisod ma nalainai jora kaisa, kebo pogwi ta thangdi, chini sago tabuk hor sungwi tongo, Biswajit Debbarma fire brigade butharjakmani, Parmeshwar Reang butharjakmani, kwbangma police officer rok ayang Boxanagar phaising rogo smuggler rokno riphik thani rogo gari pherwi butharmani rok, Rangkhol, tamo Rangkhol bo tongo. Ang bumung rok kwbangma maliya, Robi Loiton rok butharjakmani rok, kwbangma SDM rok butharjakmani rok, ang kwbangma bumung saliya, Priyanka Reang, obo hai ni kunu justice maya kho tabukbo, abo pogwi thanglak. Ani thani jottono history tongo, sal phaikhe Tiprasa rok busuk butharjagwi tong, busuk Khowai line rogo gari rok pherwi klang thang, lama kinar twi himwi thangnai tong kwcham rokno sointo pherwi klang thang bung borok sanja rogo. Abo hai rok twi kebo khorang tisanai, chini sinai nwngnai ukil khai tongnai, advocate rok bo siring siring, obono twi tamo khai sal phai khai sak bai sak bubagrano mang hamya salainani, o je advocate ni sak sak gosinai Horidon Debbarma de hin, Hopreng de hin, sak sak nok sinai nungnai, kintu abo hai rok ni bagwi bo kok thaisa sai maya. Bo tamo sa, mungsa siya suru bubagrani politics chaya phu, obo chaya phu, obo hai khe mang borokno hor phnamrwi sak bai sak Tiprasa rokno debate khainai. Aboni bagwino norok mungsa siya, siring siring tongdi, chwng tabuk, chini tabuk sikla rok, youth rok bwsakha, thansa wngkha, norok NGO swnambaidi jottono, obo hai rokno mwthaknani bagwi chwng kunu politics leader ni kok bo naya, keboni kok naya, direct chwng action no paina nang. Hai sar sak, abono ang yak jor khai sao, chini tabuk CM Doctor Manik Saha no, bobo obono action khaina nangtho, o kok rokno natho, immediately doti phat phat o samung rokno khaina nangtho. Bobo kwrwi kha hin sable, Tripura o mafia kwrwi kha, mostan kwrwi kha, kaham wngbai kha, sabka sath sabka bikas wngkha, biyangni bikas wngkha, haikhe abo CPM ni mafia da tongkho, na BJP ni mafia, abo sino tima khainai, haikhe bo busuk sono phaikha Tripura o, bono bini kagoj potro check khai nai, bono dokti phat phat khaiwi, immediately bono Bangladesh o rohornani khaitu. Obo haiya hwnkhe thwilaikhe thwilaikha choba kotor wngnai. Amsuk sawino norok o video no share khaidi, kaham tongdi, susto tongdi, tini bagwi jotono no khulumjak baikha.